Hola a todos y bienvenidos a nuestro canal Villa Care You, tu canal que te enseña, comunica y ayuda. Hoy vamos a analizar un caso clínico muy interesante y responderemos algunas preguntas clave sobre el diagnóstico, las pruebas, los hallazgos clínicos y radiológicos y el tratamiento adecuado de una paciente con infiltrados pulmonares bilaterales. Si te interesa entender más sobre temas de salud de manera clara y sencilla, este video es para ti. Empecemos. Tenemos una paciente de 40 años que acude a consulta con los siguientes síntomas: tos seca constante, dolor de cabeza, molestias en el pecho, pérdida de apetito, dolor de garganta, náuseas, dificultad para respirar y evacuaciones de heces blandas, acompañadas de un malestar general. Estos síntomas han estado presentes durante las últimas 2 semanas. En la revisión médica se le toma la temperatura y se detecta fiebre moderada de 38 grados Celsius. La frecuencia cardíaca es de 90 latidos por minuto y la frecuencia respiratoria de 15 respiraciones por minuto, que se considera dentro del rango normal. Al examinar los pulmones, el médico detecta sonidos anormales como estertores difusos y sibilancias bilaterales, lo que sugiere algún tipo de afección respiratoria. ¿Cuál es el diagnóstico más probable? El diagnóstico más probable en este caso es una neumonía atípica. Este tipo de neumonía es causada con frecuencia por microorganismos como Mycoplasma pneumoniae o Chlamydophila pneumoniae. Se le llama atípica porque los síntomas y los hallazgos clínicos pueden ser diferentes a los de una neumonía típica, que suele presentar fiebre alta, escalofríos y una tos productiva. ¿Qué pruebas pueden utilizarse para confirmar el diagnóstico? Para confirmar el diagnóstico se pueden utilizar varias pruebas. Radiografía de tórax. La radiografía es fundamental y en este caso mostrará infiltrados intersticiales bilaterales. Pruebas serológicas. Estas pruebas buscan anticuerpos contra Mycoplasma pneumoniae o Chlamydophila pneumoniae. PCR o reacción en cadena de la polimerasa es una prueba muy precisa para detectar el ADN de los patógenos en muestras respiratorias. Cultivo de esputo. Aunque menos común, también puede intentarse un cultivo de esputo en casos de neumonía atípica. ¿Cuáles son algunas pistas clínicas que ayudan a hacer el diagnóstico? Existen varias pistas clínicas que orientan hacia una neumonía atípica: la tos seca persistente sin producir flema, fiebre moderada, sin picos muy altos, malestar general y síntomas extrapulmonares como dolor de cabeza y náuseas, la ausencia de leucocitosis en el hemograma, lo que es característico de las infecciones por patógenos atípicos. ¿Cuáles son los hallazgos radiológicos típicos de esta enfermedad? Los hallazgos radiológicos más comunes en las neumonías atípicas incluyen infiltrados intersticiales bilaterales difusos. A diferencia de las neumonías típicas, en las que se observan consolidaciones bien definidas, las infiltraciones intersticiales
indican una inflamación más difusa del tejido pulmonar. ¿Cuál es el tratamiento más adecuado para esta enfermedad? El tratamiento de elección para una neumonía atípica es el uso de antibióticos que actúen sobre patógenos intracelulares. Los macrólidos, como la acitromicina o la claritromicina, son los más recomendados. También pueden utilizarse las fluoroquinolonas respiratorias. Además del tratamiento antibiótico, se aconseja el manejo sintomático con antipiréticos para controlar la fiebre y analgésicos para el malestar, subir nuestro pPH con alimentos alcalinos como las avenas, frutas y verduras, evitar emociones negativas. Esperamos que este análisis del caso clínico te haya sido de utilidad. Si te gustó el contenido, no olvides darle like y suscribirte al canal. Si tienes alguna pregunta o te gustaría que analicemos otro caso clínico, déjalo en los comentarios. Gracias por acompañarnos y hasta el próximo video.